homoljska tuga. Homolje se namrštilo, sve je manje ljudi. Sa suzama čeka veče, suzama se budi. Korovi su oko kuća, ostavljena konopljišta. Zatrle se i bačije, ambari i ognjišta. A šljivike obavilo rastinje i korovi. Uraslo u glog i šumu, gde bejaše torovi. Vodenice začutale, po meljaru stari, gde si? Utihnule i pekare, niko hleba sad ne mesi. Nema više ni momaka, sve je manje devojaka. Za trpezom sve je manje vlaškog starog kačamaka. Homolje je zato tužno, nema oca ni sina. U njenome krilu nema naslednika, domaćina.